Dong nyan. Jadi bak kujelaskan. Jadi ni Walid, Walid, diarahkan sangat. Abu Salam peujeuet lambat that informasi lagèe hana baca koran kok Abu Salam. Gèt that na, gèt that bak koran, bak Serambi Abu Salam. Nyang keu bak Serambi kan baru dipeugah. Nyan kan gohlom ka dikhok paleng. Maka jih uroe nyoe tabahas wali agama begitu. Kadang tu di Aceh nak peugah, uroe nyoe kan gohlom disahkan kanun nyan. Buka beutôi baru diwacana dan direncanakan. Soe nyang kana kaji. Oke, kaji kan beurah kana. Soe wali agama nyang kaji. Berarti Walid, Abu Salam hana mengarahkan lom nyoe, nyoe neupeupayah na keudroe cit nyan. Ben peupayah na keudroe cit. Nyoe seudangkan nyoe akan di nyan eunteuk malam, ka meusoe dan soe peulantikan ka meusoe. Teumpat, soe dan waktu ka lheueh na. Nah, kon mantong wacana, memang untuk pelaksanaan. Meunoe, meunoe, oke. Nyan memang direncanakan. Lôn, oke, lôn hana kubaca lom dah. Nyan sabab ka sibuk utak dan laén. Berarti nyan wali agama nyan sah ipeugah lé pemerintah Aceh, apa ipeugah keudroe? Nyan keuh nyang peureulèe neutanyong uroe nyoe, nyan usulan dari wali nanggroe atau memang usulan dari pemerintah atau memang usulan dari gubernur terpilih? Sekian. Akibat gubernur terpilih meugeudeupu utang kalau meulantik pi pada na. Nyoe kujaweueb je, gubernur terpilih kalau ilantik. Kalau na usulan. Nyoe meusigoe beusijuek eunteuk, meusigoe beusijuek wali agama ngon gubernur terpilih eunteuk. Eunteuk malam. Eunteuk malam. Pada na Mualem mantong ideh Malaya, peue ya, peue peusijuek Mualem hana ginoe. Nyoe kutantang Aba Abu Salam. Abu Salam eunteuk malam takalon na han Mualem bak Masjid Raya. Meunoe dua ada ju Walid, meunyoe na Masjid Raya droe keuruok, meuhana kèe keuruok. Kiban? Ikèe kupeugah ata nyang bak, tatuléh bak Serambi, bak jadual, man yue teuk di Serambi nyan tatuléh. Eunteuk malam ipeugah meusigoe ngon wali agama. Walid, ilôn meunoe ju jinoe. Watèe hana meudawa-dawa, bèk dawa buta. Meunyoe lôn talo bahwa saji hadir Mualem inan deuh neukalon putôh Mualem, ilôn kukruok panyang nyang ganteng nyoe. Nyang baru po salon hana pat rah-rah ôk lé. Nyoe hana lagèe anju dia bèk dawa. Meulheueh bèk paké bèk keudah. Ka hana lé ôk lagèe umroh ju Walid. Abu Salam, nyoe tatanyong, droeneuh tatantang, lôn siap kutantang. Abu Salam, na ilèe jadèh han ilantik wali agama, meunyoe jadèh ilantik wali agama, meunyoe hana jadèh pakriban, nyoe inan meudang-meudang lé geutanyoe. Ha, meunoe. Ipeusu'on. Meunyoe nyan lôn hana dawa, nyang kupeugah Mualem hana hadir. Bèk peugah Mualem hadir lam wali agama. Masalah hana Mualem hana hadir nyan lipéh that. Neupeugah si neukheun sigoe. Meunyoe na jadèh ipeugah wali agama inoe di Aceh kukrut ôk droeneuh si neukheun sigoe meunan. Aku tantang droe. Oh, ilôn ha, na nyoe hana kudawa. Nyoe hana kutem dawa, tapi meunoe kan na beuhe. Ah, nyan bèk peugah nyan. Ilôn hana kuteupeu peunoh nyang cerita Mualem. Mualem hana hadir kupeugah droeneuh. Droeneuh peugah hadir. Nyan nyang kudawa. Teuk malam hadir Mualem peue hana? Meunoe jeuet. Oke. Meunyoe hana hadir Mualem teuk malam, ka, droeneuh harôh keuruok. Meunyoe hadir Mualem lôn kukruok kiban. Kutampam pula minggu ini bukan balik-balik. Bunoe neupeugah hana hadir. Meunyoe hadir Mualem lé. Meunyoe hana hadir Mualem eunteuk malam, droeneuh keuruok. Meunyoe hadir Mualem inan teuk malam, lôn nyang keuruok kiban. Nyang peugah hadir lôn, nyang peugah hana hadir droeneuh, maka cukôp paléh ureueng Abu Salam nyoe gawat keuneuk akhé. Na hana muphom. Nyoe saksi na ramé nyoe. Oh, neupeugah droeneuh Mualem inan i luwa mantong. Hana di Aceh, di luwa. Han hadir, han hadir teuk malam si Mualem. Meunyoe hana hadir Mualem teuk malam, droeneuh keuruok. Meunyoe hadir nyang keunan, lôn nyang keuruok. Meunoe ka nyoe, tanyoe ngon bahasa tanyoe ka meubalek droeneuh peugah apa? Oke, ka stres ngon droeneuh. Meunoe ilôn kukheun Mualem han kan hadir keunan. Ah, han hadir ho han hadir. Bak teumpat nyang neupeugah, inak peusijuek Mualem sigoe bak teumpat nyan, han hadir. Meunoe, meunoe. Han hadir Mualem bak. Oke, oke. Berarti nyoe ka geupeugah lé Abu Salam, Mualem nyoe istilah jih hana hadir bak teumpat nyan malam. Saboh kan deungoe lé, saboh teuk, saboh teuk ata Walid teuntang nyoe. Jadèh han dilantik wali agama nyan di Aceh teuk malam. Nyan hana urusan lôn. Wali agama hana urusan lôn. Nyan saboh teuk tantangan Walid nyoe. Ha, tantang Abu Salam. Deungoe lé. Keujeuet meunoe kutantang Walid. Droeneuh peugah, eunteuk akan dipeusijuek, wali, apa kheun, gubernur nyang terpilih akan dipeusijuek. Nyan kupeugah ilôn, han hadir Mualem inan. Kan nyan Bang Raja Ubit. Kan nyan lôn, lôn. Ilôn nyang lôn peugah, Mualem hana hadir inan teuk malam. Gobnyan han kan hadir inan teuk malam. Jadi meunoe. Bèk seolah-olah gobnyan geusetuju segala macam. Gobnyan hana, ilôn hana kupeugah hana setuju atau tidak setuju gobnyan. Oke, nyang lôn peugah gobnyan hana akan hadir nanti malam. Oke. Berarti poin Abu Salam bahwa saji Mualem mungkin hana hadir untuk malam acara nyan. Tapi dengan acara undangan terbuka nyan, undangan yang beredar, undangan yang disebarluas bak media, bahwa saji dalam undangan nyan menyebutkan gubernur terpilih dan pengangkatan wali agama di Masjid Raya. Nyoe meunan, Walid? Nyan bak Serambi. Ya, nyan bak Serambi nyang boleh. Nyan khanduri blang. Khanduri blang ni lé. Droeneuh peugah khanduri blang tu berea. Khanduri blang terbesar di donya, kon di Aceh. Jadi dalam khanduri blang nyan neupeuék bak koran akan kupeugah khanduri blang sebesar-besar jih akan kuhadirkan Mualem. Nyan salah droeneuh pat, salah koran pat tuléh. Masalah hadir hana hadir nyan hana teupeu. Baik, nyoe bagi lôn hana hadir Mualem malam. Kon, meunyoe hadir. Masalah hadir hana hadir nyan oke. Meunyoe hadir nyoe ôk nyoe, nyoe ôk jumpuk nyoe kukruet. Oke. Man droeneuh meunyoe hana hadir nyoe kruet ôk man. Lôn kruet janggot dah. Oh, hana beutôi. Tak mai ôk ada. Bak salon mai. Oke, kita siap. Siap, Abu Salam. Neupertimbangkan teumalam. Teumalam. Neupertimbangkan teumalam. Ya, meunoe meuseujid lôn Abu Salam, meunyo ka ipeubloe kuborong Abu Salam. Apabila beredar bak TikTok bahwa saji si pulan ka meuninggai, si pulan ka meuninggai bak TikTok, nyan sebagai hoak. Tapi nyoe ka ditanggapi lé Serambi, nyan ka formal. Nyang peureulèe neupeugah nyan, ka formal, ka jelas. Karena apabila hana di nyan, nyan kon malaikat dan kon Tuhan. Dek Fahad dijaweueb, Dek Fahad hadir. Hah? Dek Fahad hadir. Bèk ya buoh keudeh keunoe. Objek jih meunoe Mualem, Muzakir Manaf. Oke, oke. Objeknya adalah Muzakir Manaf yang kita bicarakan tadi. Objeknya Muzakir Manaf. Abu Tausi meunoe geupeugah Muzakir Manaf gubernur terpilih sudah menerima bla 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 lah. Ilôn kupeugah meunoe, ilôn hana kujaweueb ata nyan ka geuterima atau hana. Yang inti jih ilôn kupeugah teumalam Mualem mungkin han akan hadir. Mam nyang mantong nyang baru kerupuk biudem. Tuléh Abu, droeneuh saksi. Tahambur. Oke, mungkin geupeugah lé Abu Salam, Mualem tidak hadir karena mungkin na kegiatan mantong di luar daerah. Abu Salam lambat loading nyan. Baik ya neuh, nyang gertak pocong tapi nyan. Gertak jih hana peue. Nyang ka lheueh botak lagèe tuyul si Benny. Bukah Walid Bugeng akan botak malam lom, ulôn nyang botak. Kan pokok lôn sampaikan berita ata bak koran. Kayang. Ha. Ai ilôn ata bak koran, lôn peugah, koran galak-galak até jih tuléh. Oke. Galak-galak até jih tuléh, hana jeuet talarang ngon koran peue tuléh, tuléh na kan. Tapi nyang lôn teupeue. Tang kan. Ha? Han akan hadir. Pokok jih meunoe, peunakeun peulantikan wali agama peuseuôn Mualem na peue hana teumalam inan mantong substansi jih. Jeuet? Ilôn hana meudawa ata nyan dan hana urusan lôn. Ilôn Mualem ngon kupeugah hana akan hadir keunan. Nyan lagèe dua tu. Hana akan hadir. Mualem tidak akan menerima wali agama? Hana kupeugah nyan ilôn. Ilôn hana kupeugah nyan. Nyoe kutanyong, nyoe kutanyong. Allahu a'lam. Sabat bunoe, ilôn kupeugah. Ilôn kon ahli nujum. Lam até Mualem nyang paleng dalam, hai kutamong, i luwa até gobnyan kuteupeue. Ya. Na tapeugah-peugah teuntang wali agama lé Mualem? Hana. Hana? Hantom kudeungoe. Hantom deungoe. Nyang na kudeungoe. Wali-wali agama nyan ata luwa geulumbu lah. Abu Paya Pasi peugah, bèk katajoe bak hana meupat, bèk kajak nyang bak hana meuho. Nyan sagai balot. Ilôn kumat, meunoe, ilôn uroe nyoe kan Abu sajan kamoe, ilôn Abu dak kudeungoe. Cas. Tapi ada kau. Ha? Nyan bèk kudeungoe na singoh Abu Salam, nyoe kupreh kutantang droeneuh Abu Salam. Abu Salam kèe bèk tantang Abu Salam. Sigoe tantang kuborong. Ilôn meunoe, teutap nyoe ateueh Mualem, kon kubela ata nyang salah. Meunyoe salah, teutap payah peugah, oh, salah. Salah peugah haba, oh, kuakui. Tapi kan, nyang lôn teupeue sang hana akan hadir. Eh? Ban peugah Abu Paya Pasi leumoh droe ku sayoe. Meuhana droeneuh peugah nyan ka kutantang droeneuh Abu Salam sayoe. Nyoe ta-eu tantangan laén lom. Ilôn kan meuseu meunoe, ya, nama meunoe, lôn kalon lagèe Abu Salam. Lôn kalon, droe lôn ka lôn tupat kiban berpolitik Abu Salam lambat bacut héh lôn kalon. Lambat bacut héh. Le hal kalon lambat. Oh, meunyoe lambat bacut héh, hana troh bak singgasana, om lôn. Tapalé Abu Salam nyoe. Hai. Ha, ni kan. Saboh-saboh itu. Ah, lambat lôn. Saboh-saboh, saboh-saboh. Piléh ôm lôn, piléh ôm lôn. Ereh, Abu Salam. Dari nanggroe sampai luwa nanggroe piléh ôm lôn. Nah, gambar lambat lôn. Betul, betul, Abu Salam. Memang Abu Salam nyoe nah. Payah tatran ketika memang ya. Dipikir kan tantangan ngon soe ya. Kan tantangan ngon soe ya. Kan tantangan ngon soe ya. Lambat, lambat. Bèk, bèk, bèk miep, bèk miep. Ah. Nyan. Abu Tausi, ka saboh neutuléh Abu Tausi beuh. Ilôn kan, ilôn barô seupôt poh 6, barô troh dari Kuala Lumpur. Ha? Kan? Kan na bak piti lôn kan. Na bak piti lôn, ucapkan selamat uroe jadi Kabupaten Bener Meriah. Ha? Ha. Jadi lakèe izin lôn. Oke, Walid. Inoe nyan ka putôh lé masalah Mualem hana geupeugah lé Abu Salam, menurut versi Abu Salam, geuh mata luar nanggroe, tidak bisa menghadiri mungkin. Oke. Nyoe masalah definisi wali agama. Kiban menurut nyan droen Walid sebagai selaku nyang tanyan kan? Abu Salam ya, yang. Hah? Abu Salam. Definisi wali agama. Ya, nyoe masalah ata ureueng Indonesia kali peugöt ureueng Islam Nusantara. Islam Nusantara, karena ureueng di Indonesia ureueng siat Walid. Nah. Nyoe definisi Kau melai, ilôn definisi menurut definisi nyoe kan klaim koran Serambi, ka dipeugöt wali agama, mesti dipeugah hadir wali nanggroe segala macam. Ilôn selama nyan hana diuraikan dalam kanun Aceh, bagi ilôn nyan hana gohlom sah di Aceh. Lambat, apa salah? Barangkasoe je peugöt. Apa salah nyan gadoh pedoman kepada berita Serambi, sedangkan yang beredar undangan nyoe kepada Serambi. Droen nyang lambat hai apa, hai apa, toh kanun nyang ka ipeugöt, iboh lam kanun Aceh toh. Bukan berdasarkan uraian Serambi nyan wali agama nyan diangkat lé Serambi ya, guys. Ya Allah. Kan Serambi nyang pati droen laén dah peugah. Ilôn hana kupeugah Serambi, hana kupeugah Serambi, tapi definisi jih nyang sah di Aceh meunyoe ka lam kanun, nyang hana lam kanun lôn keudeh luwa pageue jih. Men berdasarkan peue jih wali agama nyan? Ya Allah, droeneuh dari pu ulèe droeneuh peugah dari pu, dari tanoh teumaga, pu dari tanoh cempaka, pu dari tanoh lava, peugah lé Allah. Saban ngon kah cit. Ndak kah. Hai, ka deungoe lé Sanusi. Meunyoe hana dalam kanun maksud lôn, berarti hana sah lam Aceh, hana peue panik tanyoe ureueng Aceh, han jeuet jak toe tanyoe meunyoe ka dalam kanun Aceh. Nyan hana sah, kiban cara dipeugah pengangkatan, pengukuhan. Kiban cara berdasarkan peue nyang dicok. Ratib 1000, ratib 1000 na sah di Aceh, na ipaksa droeneuh ikot ratib 1000. Tabligh na sah, na sah na ipaksa droeneuh, ka hana tamong lam kanun, neuikot, neuikot, hana neuikot ka keuh. Bukan masalahnya, nyoe pengangkatan nyoe berdasarkan peue nyang peureulèe neutanyong, nyoe berdasarkan peue. Nyang angkat soe, peue gubernur nyang angkat, DPR nyang angkat, nyan baru sah. Berarti hana muphom wali, haba nyoe. Wali nanggroe. Nyan soe peugah wali nanggroe angkat? Hah? Soe peugah wali nanggroe angkat? Berdasarkan wali nanggroe nyang angkat sebagai nyan wali agama. Berdasarkan koran kan? Lembaga wali nanggroe. Nyan kan berdasarkan koran, makajih meunoe jak beutrong nyang beudeuh bèk goe meusakét até. Neujak neuglip aju eunteuk malam, neukalon. Meunyoe ka beutôi baru tabahas. Meunyoe gohlom beutôi eunteuk nama jih nyan menyet-nyet dan fitnah. Tapreh eunteuk malam soe nyang ngangkat, peu kheueh na tanyan, hana tanyan. Berarti apabila hana terjadi, berarti nyan kon saboh jih berita hoaks. Kan lagèe nyan kan makajih bèk tameudawa, bèk tameudawa buta lé jinoe, singoh tameudawa bohong. Teuk malam, teuk malam yu, teuk malam di acara nyan meunan. Kepastian jih ya atau tidak malam. Sabab kan, ilôn pih hana inoe, kusateuk poh 2 ka sem Jakarta. Luar biasa. Ha? Nyang leubeh kupike lé kiban cara lagèe kujanjikan bak droeneuh Walid, 4 sah 5 sempurna, ya kan? Meuli lantik wali, Mualem, ya, nyang breuh beunai gampông droe, tapulai gampông droe, tapulai gampông droe, ya kan? Ha. Bahan pangan untuk Aceh, 4159 bèk lé tabloe Medan. Dalam 2 thôn nyoe beukaét tapula keudroe, tapeubloe keudroe. Nyan lagèe peureulèe-peureulèe. Bagi lôn lah, kok piké meunong kok caplok na caplok. Hana memang mantong. Meunyo hana teurujut, ata nyan dua kali teucuko, Abu, keudua teucuko, Abu Salam. Meunoe, meunoe. Meunyoe hana geubantu dan geurestui lé ureueng Aceh, bisa han teurujut. Meunyoe pih hana teurujut 100%, lôn sebagai ureueng Aceh, Abi Walid, berarti tanpa mengurangi rasa hormat, ka kucoba peubuet, meunyoe hana mampu, nan keu keumampuan lôn. Han jeuet teuneupôh. Han, pak meuleusét neupeugah. Mana? Oh, bayar cukup. Jeuet, tak cukup. Meunoe, watèe tak umroh dua dah cukup tu, ha? Idéh. Rere, Abu Salam. Tahu ke dak umroh dua dah, Walid? Tenang mantong. Ha? Itu ya, nak nangon tukang peurunoe bèk bangai Badrudin tu. Ya, aman. Ha. Nyoe teuk malam, nyoe teuk malam, Abu Salam, Abu Salam, ingat teuk malam. Beuh, peugah ureueng gapu jeuet. Aku tuléh empat. Dengar ilèe. Ilôn seubeuna jih hana kubela ata nyan. Bèk salah droeneuh. Ilôn hana kudong ata nyan. Ilôn kalau kupeugah lagèe bunoe tanpa mengurangi sama hana habéh kuteupeue lom putai peugöt. Tahu nan? Tetapi, watèe ka lheueh peugöt untuk resmi di Aceh, maka ata nyan berarti beutôi awak droeneuh peugah. Meunyoe hana resmi di Aceh, hana resmi hana tamong lam kanun Aceh, berarti nyan na, ada peugah-peugah keudroe, kan nyan jawaban lôn bunoe. Peue taikot dah nyoe? Malam, taeun malam. Taeun malam. Ilôn bak na wali nyoe, wali jéh, wali agama segala macam. Ilôn kumat ju sidroe, meuseukong sidroe meuseu. Kiban geupeurunoe lé dari lahé ku geupeurunoe beuet jinoe nyang ku eu hana meulenceng, nyang ku ikot nyang meulenceng, seulamat tinggai ju. Sabab peue hana carông lagèe droeneuh Walid. Takot nak untuk nahu kuntu. Masih neupakai droe kutem, aku teupeue aliran droe hana iplueng daripada aliran lôn. Kalau meh, maksudnya kalau meh, yang kedua, pinjaman 1 juta. 1 juta. Utang Bang Karim. 1 juta lah tu. Peugah ju Abu Salam. Bèk bak typing, hana geureumpok baca Abu Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kau dengar nak lantik wali agama malam. Kan ka tanyong dong, apa kat dakwah? Dong hana kuteupeue. Kau itu mantong lé. Jawab bunoe makaji kutreun Abu. Oh. Ya, bah, tu kan. Tak mungkin kan. Bèk framing lé, kalian bukti lé. Ya, bukti. Oh, kali singoh. Ada bai lantik kan, bai Abu Salam. Abu Salam. Bang Karim nyoe ka leubeh tinggai glah lom lagi lagèe droeneuh, droeneuh lambat beutôi bunoe. Bang Karim ka tinggai glah lom, nyang ka tahek, bèk bak teumpat ureueng-ureueng. Pane tinggai glah, Walid, Walid. Pane tinggai lôn peugah iji kan saboh-saboh berita bèk lé taframing meunyoe gohlom na bukti. Ka meunan lôn peugah lé lôn, paleng lah payah tajak gula lom. Di kamoe hana meulakah. Taeu dan teumalam kadang peue wali lantik. Wali agama tu. Kadang ngon peunikah-peunikah ureueng hana meudalek. Ilôn cit na peunikah, peunikah ureueng lôn. Kadang wali agama kiban. Ilôn Abu. Abu Salam. Ilôn Abu guna peugah doktorat gabok untuk. Lôn pikir ka maju-maju Bang Armin ureueng. Ah, bah. Jadi anggota tu bah lôn mita mita Abu. Ya. Jan saboh tu ya. Nyoe kan di Aceh pi kudeungoe peugah Radio Mega. Ini peugah kan Departemen of Keperawanan. Jadi meunyoe hana perawan tu ka susah agak nyan, grade B anggap. Berarti tim kawin ka cek keperawanan lé. Ya. Ha. Kiban ya? Ka pali. Hah? Kan pokok jih lôn barmet bagi nyang na buta ureueng tu bak lôn. Beuh. Abah. Nyan tu na bantah dah. Bang Jackson. Abu. Biro, biro, biro buta. Abu. Abu. Oh, Abu. Oh, Abu. Ya, mangat, okey. Okey. Okey, muncul roh, ha, nampak tu.